gelin yüzün gülistanım. Baktınız bor eke. Müzik. Halal bellashuvda sizniki bo'ldi. Qulluq malikam. Malikam, buzukni men ko'z qorachig'idagi asragayman. Sizni men va yana bir musulmon umrbod duo qilib o'tkaymiz. Bo'lmasam, tezroq o'shangizga qaytib, ham qishloqlaringizni, ayniqsa o'sha qishloqi qizni shod taylang. Majlisimizda garib bir mug'anni da bor. Dastli oshiga o'xshuyur. Sevgilisining so'rog'i bilan kelib bu yerlara. Ko'rasan biz u garibga ko'mak bera olamiz. Necha? Saroyimizda bir garib qiz da var. İran tacirleri onu xasta holda yo'lda qo'yib qochiblar. Quruqchilara rast kelib onu saroyga keltiriblar. Qiz saroyda mı? Xeyli vaqtdan. Biz niye mənim xəbərim yoxdur? Şah hər xırda məsələyə fikir versə, dövlət və siyasətlə kim məşğul olar? Siyasət saraydan başlayır mənim, Məlikəm. Alvida. Şərələkə. Mənim işqimdə sadıq qolgum. Şu sadaqat ilə getkəyim. To'lqinli ummon men zamin tegramdadir dilda yashar osmon bilmassan har kimki vafo qilsa vafo topqusidir har kimki jafo qilsa jafo topqusidir.